Panagluluto la manaya, anto la oras, manalas 11 la. Matawag ko pay si Ros, ta pangaliwan koy tukasan tauyo. Si Ros! Agto mo nin tatay ko. Tumatay! Tama, istorbo ka yan, pagulong. Gala, gala, walay bagak. Ah, tuman. Ah, diay, awa. Ne, siyempre, ang mga tatalusan. Ayay tuka. Ayay tauyo. Ayay, tuka, tauyo. Oo. Saliw mo, anya. Tuka, tauyo, ah. Tuka, tauyo. Oo. Manadubak, manadubak. Ah, sige. Tuka, tauyo. Tuka, tauyo. Tuka, tauyo. Okay. Ke! Di nandiyan may kinay, tuka tan tauyo, eh. Bao ni na to. Tuka. Yan may tuka. Hindi, yan may tauyo amo. Hindi, yan may tuka. Puta, tepoten ko pa si tatay ko. Tay, tay! Kini. Aki, agkasaliw ka la? Hindi, tani. Ako tabuag, jay. Oh. Tabuag ko muna, di nandiyan may tuka tan tauyo. Na, katawan, anggano iner ditan tuka san tauyo, basta manok kay tuka san tauyo. Alam sa may tuka. Oh. Ay, anyay. Aya may tuka, aya may tauyo. Lakalalamet. From. Atan, ah.